Iyahoze ari inkuru nziza y'urukundo ntikiri inkuru nziza y'urukundo, kuko uku niko inkuru y'urukundo ya Emery na Dauphine yatanguye bikimeze neza. Inkuru nziza y'urukundo icika umugani ku bakundana, kubo birenze igacika indirimbo, ababigana bakazohora bayiririmba iteka ryose. Uwagiriwe amahirwe n'umwe wenyine yakunzwe n'umusore Bizindavyi Emery, umwigeme umwe w'umutima ukunda, umwe yamutwaye uruhu n'uruhande, umwe amufitiye igice c'ubuzima bwiwe, umwe amufitiye urubavu rwo mu mbavu ziwe. Uwakunzwe Bayubahe Dauphine yaje kumusanga ku mutumba Gasanda, komine Ruyigi, intara ya Ruyigi. Ubu kuri Emery na Dauphine, inkuru yabo y'urukundo iruko ugiye kubibona no kubyumva. Isangemo. Erega umuhemu ntagira ukasa, uko ateye nuko angana, ivyo ubeho ubizi, kandi wibuke ko gukunda atari ko gukundwa. Emery avuka i Bururi, Dauphine nawe avuka mu Ruyigi. Isangemo. Dutanguranye ino nkuru y'uno munsi na Emery atubwira ngo iyahoze ari inkuru nziza y'urukundo ntikiri inkuru nziza y'urukundo, kuko Dauphine yirengagije amateka y'ubwo namukundagira karayafuta. Isangemo. Emery ati: "Uru ni rwo rukundo nita urwanje, urukundo nita urwa mbere mu buzima bwanje, nk'uko namwe mwari mubizi. Dauphine naramukunda cane, nibaza ko ubwo namukunda ko nawe ari rwo yankunda, ariko nyuma yaje kunyereka neza uwo yari, anyiyereka mu isura y'ubuhemu ntarinda muzi ko yarampemukiye vya finale, bimwe ntazigera nibagira." Iyi nkuru itangurira kera, Bayubahe Dauphine akundana na Bizindavyi Emery. Emery ati: "Twarayaga kenshi kuko twarabakunze kandi twari tumaze kumenyerana neza. Urukundo rwacu nita urwa mbere mu buzima bwanje ntigwaramvye nk'uko nabitekereza. Ibi vyo guhebana na Dauphine, ndibuka ko vyabaye hari haheze imyaka mike cane Dauphine ambwiye ngo yego. Twese ndibuka ko twari twemeranije gukundana, ariko urwacu ntigwaramvye." Isangemo. Emery ati: "Ivy'ubuzima ntibisezerana. Ndibuka ko igihe kimwe nigeze kuva muhira nja kuronderera ubuzima mu mahanga nk'abandi. Iyi ni nayo yambereye intango nziza yo guhumuka nkareba kure cane mu vyiyumviro vy'ubu buzima no gushaka akanoti. Naciye mu bihugu vyinshi vya Afurika ndondera ubuzima, niko bikiri n'uno munsi, ndacashakisha idenariyo kugira ngo niyubake neza." Isangemo. Emery ati: "Twasangiye vyinshi n'uwo nita umukunzi wanje, twasangiye akabisi n'agahiye. Dauphine naramukunda cane, ariko bamwe bo mu biwabo ntibadukundiye kuko ntibipfuza ko dukomezanya. Bamwe bavuga ngo mama ntitwobana, ntidukwiranye, abandi nabo ngo ntitwokundana kuko tudasangiye idini, bagira ko bazana n'izindi mvo zidafashe hafi aho. Ivy'amadini vyo ntivyari kuduteranya, kubwo ubwo namukunda aho bariko baribesha. Nari no mu migambi yo kuraba icokorwa kugira ngo umwe muri twebwe yorohereze uwundi. Gusa bamwe muri abo ndabagayira, kuko bahavuye bashiramwo inguvu zidasanzwe mu kudutandukanya nje na Dauphine uwo nakunda." Isangemo. Iyi nkuru y'itandukana ryanje na Dauphine izamamara kurusha iy'urukundo natanze ubwa mbere hano muri Isangemo nawe. Aha nyine nca nibaza ati: none Dauphine ukuri twapfuye iki? Emery kandi ati: "Dodo, wamburanye iki koko mw'ubu buzima? Hari igihe nza nibaza ko ntakubereye umukunzi mwiza wipfuza mu buzima, ariko nta kundi, ubu ndavyemera kuko waragiye. Genda uze ugire amahirwe iyo ugiye, gusa ntuze wicuze, ntuze ushake kugaruka, kuko umutima wagukunze ubu nanje ndiko ndawumenyereza kuwukundisha uwundi. Gusa ndibaza ati: ese ubayeho gute muri ino misi? Dofika ataco ntagukorera, ivy'agaciro naraguha, ama souvenirs naraguha n'ibindi, ariko iciza wabonye ko nkwiriye kuri wowe ni ukunsiga jenyene ukigendera, maze ukikundanira n'uwundi atari jewe." Isangemo. Basore namwe bakobwa, ntimuntwenge. Jewe Dauphine namubona mu bugwaneza n'ubwitonzi bwinshi cane, ariko nasanze uko namwiyumvira atari ko yari, kuko nasanze ari intama yari yambaye urusato rw'intambwe. Isangemo. Emery ati: "Nishimiye guca aho naciye mu gutangaza ubwo nakunda Dauphine. Aha ni naho ntangarije ko je na Dauphine vyarangiye." Isangemo nawe. Isangemwo nawe rero, ibitari ivyawe vyogenda kare, musore nawe nkumi. Emery yambwiye ati: "Ubu meze neza, ndiko ndanatagata cane kurusha uko nahoze, ariko reka nibwirire abasore nkanje." Isangemo. Basore, mwirinde guha buri kimwe n'umwanya abakobwa mubona ko batabitayeho. Fungura amaso mu kanure, abenshi mu bobo n'indyarya, bahemuka vuba. Hari n'abatibuka ko ari mwe mwigeze kubabwira ko bageze gukundwa. Isangemo. Basore, mwirinde guha buri kimwe n'umwanya abakobwa mubona ko batabitayeho. Fungura amaso mu kanure, abenshi mu bobo n'indyarya, bahemuka vuba. Hari n'abatibuka ko ari mwe mwigeze kubabwira ko bageze gukundwa. Isangemo. Isangemwo namwe mu nkuru z'ukuri tubatumikire kinyamwuga. Tubatumikira tudacaguye kandi ubwumvikane bwacu ntibuvuna. Gukorana natwe ni nko gusangirira agasoda hamwe. Isangemo. Turangize dushimira umuntu wese twabanye muri ino nkuru, uwadutije amatwi n'amaso canke kimwe muri ivyo. Gusa biruka ariko ari nako kandi ndakwibutsa ko Nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana kuko inzira y'umwe ntishika.